En þetta engin annar en Bæring Bæringsen. Segðu mér Bæring, þetta ofur minnis námskeið sem þú ert að fara að halda. Já. Hægt að kenna fólki að muna? Já, það að segja sko, ég ekki að kenna fólki að muna. En ég get kennt fólki ákveðnar aðferði, sko. Ég ekki að kenna einhverja staðreyndir, hvað heitir höfuðborgin í Litáen, Donald Dnepro Volga. Nei, en hvaða aðferðu beituru? Já, sko, það mér minnið eins og aðra líkanlega ég líka, það hægt að þjálfa það upp. Og ég kenni ákveðra aðferðir. Hvaða aðferðir? Já, ég get náttúrulega ekki fara að upplýsa það hér í sjónvarpinu, af því að þá kemur einhvern námskeið, skilur við. Nei. Hvenær verður þetta námskeið? Þetta námskeið verður á miðvikudag eða fimmtudaginn. Hvar? Þú verður haldið þarna niður í bæ. Það er gult hús. Nei, grátt hús. Sem þarna niður á Hafnarstræti. Tryggvagötu. Stein. Já. Á þetta verið einhver svona ha-ha brandari mann sem að fara halda minnisnámskeið og mann svo ekki neitt sjálfur? Já, finnst þér það lélegt? Finnst mér það lélegt? Já, mér finnst það lélegt. Hvernig vogarðu þér að koma með svona torf hérna? Þú verður bara að redda þessu. Ég veit ekki hvað ég get gert. Nei. Jú, þessi hérna gamli, náttúrulega. Bú! Bú!